Lasmarohata dituhata debata. Lasmarohata dituhata debata. Lasmarohata dituhata debata. Aroroani hagogooni. Parasiro hado Jehovah debata. Parasiro hado Jehovah debata. Parasiro hado Jehovah debata. Parasiro hamanang hitaon. Marhite-hite guar ni debata ama, dohok guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok guar ni tondi parbadia, na tumapalangi dohok tanoon. Amin. Parangihon hamuman na tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbue o parbue, marhite-hite sa luhut ulaw na denggan. Uloy hamu Jehovah marhite-hite las ni roha, problema hamu tu jolo na marhite-hite olok-olok. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na semurung, mulyate ma roha nami tuho. Ala di Joho hami tu pakirimon na mangulu sa liling-nililing na selehon matondim turuhanami asa margugo hami manguluy hisap-hisap ni rohanami jala asa luluy hami akan na binanwagin jangi margugoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga bathami tu hasunangan sa paganda hapursiyaon pakirima doho pamupomon ni rohanami asa muna kami rodi ujung na lahu majalo tu palmi hami di jolo ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. At hatan di bata kita imana tersurat di Psalmen 107 ayat 20 sahat 22. Magati sore may tamajahasa. Akan natuat marparau tu laut akan na marboniaga tu aka laut bulun. Di dan sema akka jadi-jadian Jehovah doa haolongan akan nabina dibagasan lung. Dungi makuling maibana jadinya hema haba-haba. Gabelam tibo ma akka galumbang nai. Tokin manai nasidat langit, tokin tuak nasidat tuak kalu. Malam nasida di bayan hinamago. Morodo akan nasida jala lalo songon parmabuk jala marbodu do sudih habisuhon nasida. Dungi jojo nasida jauh dihagu nasidai. Jadi parwariba nama nasida sian hasosahan nasidai. Dipasohot mahaba-habai gabe mardemak somadot akagalumbang nasidai. Jadi maknas ni roha manasida Allah nuso akai dungi itu gioniba manasida dumuara lomo ni roha nasida. Ikon pujian nasida ma Jehovah alani asini rohana dohot halongangan akan nabinahin na itu jolma manusia. Jalan pati pulun nasida ibana di bagasan saluhukna ni bangsoi. Jalan pujian nasida ibana di luhutan ni akasitua. Ido yang go sahat na mertuado akan atau mangihon hatan di bata jala no pyopsa. Amen.
Ditanon, ay Jesus do partano batoani, dudulok partanatai. O batu mamak na tugu, sayo mapangodiaki, biganong obas nekiti, sayo mapangodiaki. Ay Jesus do partano batoani, ditanon, ay Jesus do partano batoani, dolo pertahanan tai. Jehovah dibatana sobat pengamat dididik dengan Yesus Kristus. Puji-pujian marung nama Tuhan, nasa kita berkenal pada Tuhan. Salah dipakai kami di asido dengan ibasam. Umat dongan dan marang watihani. Kalau dipataruh hodohan segala bagas nanggil dari Tuhan. Buat hai marpunya di bagas nyamanan dia pada ditikam. Lima ulang pertanyaan nami saya dengan teman-teman kuliah ini. Kok dari Tuhan dengan mar persawaran mahal otomatis kita kami. Jalannya di Tuhan jumulu pergugoy na posong jalan nakataw mga lapat at hasog dari tanawin sa kay. Asal dia buy terakto si kami. Jala buy terjalahan di perdalan ni wala namin. Jala buy terjalahan kami di sudin ng Tuhan. Mauli ate madihuali Tuhan. Amen. Akan di bata nanayang si Panginoon ka dia palabon noon nang nagarito janita ipatungat ka dia pala Panginoon lima surat may di buku Markus itu 4 dimulai may siyan ayat 35 pangkas may 1 di ayat baru saja. Jahama hitung-hitungan pagbumat to jelas na unity mari bagas dulu kalau tadi semua bahagia sih. Jadi laos dinasadari i dumbok ari didok mati nasida eta marpadaw mahita tu barigan. Jadi di palahon nasida mana torobi di jakum maibana songoni tu bagas saparawi jala adung dope akka parawi na asing udur dohok nasida dumi masa mahaba-haba na gugos itu tuh. Jadi disapakom maat ka galubangi tu bagasan parawi. Para dibuhi parawi. Namurung doang go ibana di atas salangul saya. Tukak pudi-pudi ni parawi. Gabi disungguli na sida nama ibana di lok matutu ibana. Ale guru. Dang disari roham hitam ako. Jadi hehe ma ibana. Ona hata ma jadi hehe maibana kona hata ma alugui di bahin idok mat tutawi sikma so jadi soma alugui jalan menak situ tuma laos didok mat tunasida kuasa songoni biar ni rohamuna dia do ubay suada hapor siya di kami jadi kata uta situ tuma nasida jala masih padoham ma alak dia doon bundok na do hape alugo rodi tawi ido yang usaha na ulian itu hatta ulian yang horongan di bagasan di kota Tuhan Yesus Kristus. So topik ni jamida dia pala perpungat tadi pala bonon lima hidup dia 5 tahun itu Jehovah di hagugutan niya siya dito sa loob na dia manami inanami idong sa hapos siyaw di bagasan di kota Yesus Kristus na masa ditulpukon di magabaran ni Ngulo na lawa tabulus di padala ni Ngulo sa di Portillo di Ngulo nun buhay doon ang songon iparat sa da parabu na ditonga-tonga nilaw manang na ditonga-tonga ni Tawi si Pata olo duro elugo manang hada-hada na gugo manang na galubang nalawa mga rupato para tayo
alay magigutol po ko, ipapos na ng rohata, ulit ko ang kalinamasa si Somoni, at talagang namasa tumita ni Pagdali Pagdali. Itong ano ba't kayo? Diyan na po to, na dapat tubuhon, diyan na po ton rohata, asa tok kita masihot, makaporsay, tuhat na Diyos Kristus, ima si palwahita. Kemungkinan sehari dan adong ranang bagi sahala jol mape na lasro hana manang na lomoro hana moloro jak karagam na masa ragam ni hada alugu na guru manang nakap sulit ni hamaulan si taon nang kaparkir kadulu nang hamatian pada di sudinay totong do ikut do bulusot ka jala totong do pentado di sudinay jala si pata olo do di suddo olo nagawi tubo biar ni roha mang ganggu roha jala sumurot ng hapos yatay nang songon do namasa di pikiran ni Kristiyan ni Tuhan Yesus Kristus dinaro alugo manang haba-haba na burgo di mana mga pakon paraw na sida alay ni biar ni rohan na sida do si tutuli sida namora na pugos jala na berpangkat na superpangkat menek manang na nabudang dan maribari alay beda-beda do yang gak kahaba-haba na roto sa sala cholma parang do lihata na madokon badai selalu ada badai akan berlalu so semua do kita cholma na mangul di bion totong do kita mardalan iman dalam mamulus hape na naro manang nahape na masa naro di perdalan ni mulukta alani totong mahita makas ni roha dinalaho mga dubi totong do lawa do patay jalan totong do lubulusot ta alay matpos ni roha may tatutukan ni jalan mas kiho kita makapos sa iman masitupi kita dalam nangitut Tuhan dan nalaw pasubon na hita jaladang ganon na hita magdungat bier disudi na ahape na masa di perdalan ni mulukta atik pe muluro haba-haba alugo manang akka suluk ni hamaulan di si taono manang di akka parukilon naruti perdalan ni mulukta taangga may salpus di alay manahan mahita peko manahan mahita jala tok kita makaposya itu kami tok kita masih ho tu debata jala ta posoro hatta buido ta bulu sude jala buido ta alubi sude asal mahita rap do tuhani sa budulan do nang saparahu do tuhani jala totong mata pasaha diri ka tuhani ta posyai bana jala ta leon yak kanang ka keluargata nang dirita nang ka anak kota nang ka kuryata taleo tu tuhani asa diatto Tuhan taleo ngulte diatto Tuhan jala tok kita majuju tu Tuhani jala tok kita madok muliate tu Tuhani asa tok kita tarpasu-pasu dan ngarong nasa tarpatu pa ni debata so kata ni dihata Lukas na kanda ngarong nasa tarpatu pa ni debata kan kalau pasubon na hita song asal na hita tok masih ko tu Tuhani jala porse dalam matpos ni roh hita dalam mawulani dan nagay pasubon na ready mo sulido ni Tuhan itu kita asal mahita tok makakapose itu Tuhan jala tok kita tujuh tu debata asa dari tulang pasu-pasu kita di portidion amin maktam yang mahita ido tutu ali Tuhan mau lihat di pasar kanami itu ada kami kalanya tayo kami songon hatamian ni Tuhan napos boro hanami itu boleh Tuhan dan nagay pasok burung kami nagay magdungat bier pinalahu mamulus na mga dubi disudi ahap yak kanama sa ro di perdalan ni modon nanon siala ni ali Tuhan kupasa tay nga diri namin ng pagdinamit ko matutong na magdungan jalan ng mga ramoti sa budi huro sudi ali Tuhan nang ahape namasa na ro di perdalan ni modon namin siala ni Tuhan pasok-pasok kami na pungon jala ramoti tutok kami ali na ali Tuhan ang sunguni jaka ng anak ko namin pe ali Tuhan na ditano paserahan nang di
zulunani peli Tuhan totong do pasahaton nan ko ya kana masikola peli Tuhan totong leho bisuk na siya koy asa mar bisuk na sida nalaw may ito na ya kapasahatan so niya kon na peli Tuhan na ditano pasarahan ni sa tuhod to paso-paso na sida lito dongan na sida tabay kapaso-paso na siya koy Tuhan kayon hay pason dot ya kagajang ni pinasida asalam taw na sida mamusi pasangap pangwarnya na gadiay yung songon ni Tuhan dia manami ina mga lehon bagas ni nasida nalaw partanyangan dia palabor minon nang ito tutok kami to hole Tuhan asa ko man nga bay bagas ni nasida on nagabi bagas pangalapan ni paso-paso di nasida yung songon dia kanak kon na lintano pasarahan ni Tuhan paso-paso tutong nasida Tuhan kat bayak ka paso-paso na sa prayer salam taw nasida manguji pasangap pangwarmo yung songon din ang rumah tangga ni aman-aman ni Tuhan o mali Tuhan na pasadahon jalo ko man ang mga nagdami na sida sabi mardami na sida sorang suhad ribuan di namanguluti ngulong na sida ni Tuhan yung sonyak ka na ulan tangan namin pili Tuhan sa hapto ko makapasahatan di ko tanang libalian paso-paso totong sudi na yali Tuhan kaya ka na itakas di ko tuhan ito sa di pa ni Tuhan ginatur man ang aming mangula siya lang yali Tuhan ko man ang mga leon udan ng last yari ng tikina asi marohamal Tuhan yung songon ni Michelle Tuhan ginalong mardumusir penokam sa tonga-tonga ni bagason na Tuhan dinamulak pihan itu bagas namin di kung ali Tuhan na mangiring lakpan ng pagdalan namin padaw nakasarado ni parmahan sa kami buhay kami sahat pali pang anang keluarga namin bagas dami di bagasan las nero na sa koy so ang songon ni dia namin ama namin natin gagawin namin di tonga-tonga ni bagason o matotong nandiyan di bagas ditong-tong di bagas na dito na madongang jalan na maramot na sida digijam ni sa na pala ito ba dila jumi hami na sa dili na jo malago do sa dohan dia kon na itong marago po dohan na jo na kadimo mo marago poko siya lang niya Tuhan nangido hami ka depan mi o manaman naman sa sida na sa do sa namin Tuhan asa tama hami dalam madjalo ya paso-paso na nang si pasahaton mo dito hami inuji jala pinasana magar mo na bagay oleh mga asawa wala na po Tuhan Jesus Kristus matanya kami berbuat mulate amin Ni
Tabasada roata martangyak kita. Jehovah di batana husob bahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate mardunga puji-pujian husob bahar rohanami na pungot adupa mali Tuhan. Disaluh na asid ho denggan dibasam na pinatongot-tongommu tuganu ngulunami. Boy hami marhai pason margogo mangudutiak kaulau nami di bagasan sadarion. Terlumobi di leon ho hami lasni roha. Boy hami rosyan ganup bagas nami be. Bagas ni ama nami ina nami pala ditikyon. Iman na patupa pertangyangan sisa hari saminggu siya tonga-tonga ni huriam. Alania li Tuhan nunga hutang hok kami be. Hatam nang masaringar di tonga-tonga nami sadarion. Jalan nunga waktu si hami li Tuhan diajari hodo hami asa mananga pero paru kilon sungod dia pe balgani si taonon sungod dia pe balgani galubang akan anang manosa ngulunami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulunami roh hami mapurus tuho mangido pangurupion nami asa manaha kami boy mangadopi sa luhut na akan namasay di pardalanan ni ngulunami asa unang tutu hami madili alanyak kasi taonon narot ngulunami jalaunak kami maddaw siyak ko alay lampas holoton nami madiri nami tuho asa gibi tahu hami marhapor siaon tahu hami alituan horan hodo haporusan dohot natuk mangurupi hami disalhut na kanamasa di tonga-tonga ni parnguluan na jelama nangah hapiat kanamasa huwa dupi hami alituan saluhut na do tarpatu pahona ulen denggan jela saluhut na do tarpatu pahogogo lahu mangurupi hami di pardalanan ni ulunan lau songoni malituan di pertangyangan nami di bagasan sadarion Yaman nami na magkasuhuton pertangyangan nami di botohodo aha pergumulan ni namasa di tonga-tonga ni keluarga nasida rohani mangido tua sini roham asaho na mga napasadahon doho na mga leon roha holong doho dami na sumurong na siyakoy dangadong nasa tarpatu pahwali Tuhan di pardalanan ni ngulu nami alani pos do rohan nami marhite pangiduan nami di tikyon para tupaumu aha penamasa las ni roha di tonga-tonga ni keluarga lain nami margasani para palatikyon. Songoni manangya anak kon nasida li Tuhan na dihuta songoni nang riyak katano parserahan. Di mga luluyak kadya pala nalomahi. Dongani jalaw rubi pargugoy pasu-pasu lon na. Asa marhitiya li Tuhan lam tao nasida. Marlas ni roha marulupolok di pardalanan ni ulun. Songoni manang hamil li Tuhan sa luhut na roha palatikyon. Takas do di botoho di namasiol hamil li Tuhan di udah para mina lo mga lana lao mga morno itano akan ulahan. Mangilu hamil Tuhan asima roham patu pamay hobbar to asidok lomo roham diganuk po ami diganuk ngulu nami o mana mamasu-masu law nami di huta manang gibaliape asa ditikina mo si marulupolo pami lamang gotili manguduti at kangulu nami do manguduti las ni roha law pamuzion nami tuas ni roham nagudangi songoni malit Tuhan di pardalanan ni ngulu nami ura jumi roha nami do nagok dosa do hami mararup dengan nami jolma terlumubi mararup poko roham itu julum mangido hasan di dosa nami urasi hamili Tuhan alani dosai asalan talupa megabe hawaron nya kapasu-pasum aku minang hupar sauliokan satok kinaya li Tuhan mardung sirang mahamisan bagason madapoton ganuk bagas nami be pataru pada tugu hami ringiring asabuy hami satu bagas nami be di bagasan hai pasad dot las roha bajupang dot keluarga nami be songoni manang aman nami dot keluarga no tinggal kami di bagason o matotong na madjagay na mga ramoti padaw na saragam di parmarata lumudu tarmaran di kodi asa mariaya totong las ni rohani na sida marulupol lau pamuji pasangapok ko di pardalanan ni uluna jalo matang yang nosok bahok kami olam mga sahon guar ni nakmu Tuhan Yesus Kristus mauliati madiho amin Tuhan
berikan kami kesehatan, rezeki dan panjang umur, sehingga kami masih bisa berkumpul di acara pertanian yang kami lakukan setiap seminggu sekali ya Tuhan. Terima kasih juga kan kepada orang tua kami yang hadir di acara malam ini. Semoga orang tua kami yang hadir di acara pertanian ini diberikan rezeki dan panjang umur dan kesehatan. Dan begitu juga Bapak, sebentar lagi kami akan pulang ke rumah kami masing-masing. Kiranya Engkau Bapak yang memberkati kami di setiap perjalanan kami, supaya kami sampai di rumah kami dengan keadaan sukacita. Terima kasih juga aku ucapkan kepadamu Bapak, karena di malam hari ini pertanian yang kami laksanakan ini berjalan dengan lancar Tuhan. Terima kasih Tuhan, kiranya inilah doa dan permohonan kami. Di dalam nama anak Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tatamnya kena bagian dapat pemon baru bagi dia bata dapat tu baudu marohatta martan yang mahita kali di bata amanah agon bijang kodo harwan sa luhut di lehon naringgan do nauli basa na maulitus ubasat hamima siya ni lehon mito kami pilen nami to sa jalo may gabi uap nahus di julong pasu-pasu may jalaramodi asa hupara siyang hami pelenon pati bulon harajamu di tonga-tongan hurian do di portion buhay ma rohan nami marhite-hite todin asalam tanda hami kanin silom mito hami asalam gigir hami madok maulati toho marhite Jesus Kristus Tuhan nami amen rak mahita madok ali amanan yang nabijang Ali amanami nabijang saya nabadia maguamu saya romahajamu saya sak manamu rohan di kosong nabijang leo maguami sadar mengudapari si sama kesalahan sopan kesalahan Dios ni wana madosa tuhami Umahan kami di pamalunan Padua mawis siya pangako Ay hodang kumarajaw Doa na kubun Gloria sa ako sa ililing na Amin asin ni roha na sa Tuhan ka Jesus Kristus dot holong ni roha na sa di bata ama dot pasawaran nito di porbadia may dinamadongan hita ditikyon masugod satro di salili ni na kadyon maan Amin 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 oras nita sa loob Oras